чорук хире ала-чайгаар билип чордум чаа, шөө. Моңгуштарны база алган. Чинчиниң фамилиязын. Киилин, Киилиннерниң. Ой, Болдарыңар база алгап-йөрээп, йөрээлдерни чугаалап. Шупту бээр артык суундан угаан. Эр улустарның улуглары кайы? Кымда бижек бар, мону кезер болза, арга ажыттынмас. Бижек-биле кезипти. Бо бижектен кезипти. А, ол-дур бе? Баштай албас хаңча, ооң соонда дуу овааңар деп эвес. Ам ак сүдүңер артыгаш, бо амыдырал орут-чидиивисти артык көргер, көктеп көргер деп, уян-иҗиш доктаазын деп. Ам бо ажыл чөнүнде ажып турар ары хайва чыл ору, онда кайнап тур. Оюп турун, кайнап турун деп. Эр улустуң улуглары бээр эвес. Улуглары бээр оңер. Ооң соонда база ол ийе улаштыр дамчыдар. Ам артканын артканча база бээр аста силер. Кызыл чеде бээр. Идите покушайте. Лапа медведя. Всем интересно. Камераже көр. Оң чайып кал. Ийди. Ийди. Ладушки, ладушки. Интервью берип тур. Оң көрүм де. Даштар салыр болзуңарза, кире мындан-на херек черлер. Всем командам сдать рапорта. Смирно! Команда! Мандаринки! Под девизом: Сладкие, сочные мандаринки, вкусные! Песню запевай! Оранжевое небо, оранжевое солнце, оранжевая мама, оранжевые мы! Товарищ главный судья, на торжественную линейку, посвящённую освящению Алдын-Ова, команда «Мандаринки» в составе 10 человек построена. Рапорт сдал командир Салчак. Рапорт принят. Дать команду. Вольно, Салчак. Команда, вольно! Единая Россия! Мы всегда едины! Товарищ командир, для проведения овла Дагыр построена количеством двух человек. Рапорт сдал командир Салчак. Рапорт принят. Дать команду, вольно. Двух человек. Смирно! Командир суглап чорупкан. Ынчангаш орнундан мен заместитель. Ынчангаш командир чок болга, маңаа прапор дужаап каайн. Построение по оваавыстың дагылгазының чараш торжественный дорт шугумунга команда белен. Команда, смирно! Аңай! Аңай, смирно! Команданың адын «Чер-Келес»! Бистиң команданың адын «Келес» дээр. Силер бо бистиң семьяның командаңар чидир-даа чепке дээш. А, рапорт эттиңер. Улараңар деп команданы бериңер. Команда, равняйсь, смирно! Команда! Семья! Под девизом: Папа, мама, я, спортивная семья! Алдын-Ованың чыртында семья командазы шупту тодуг-догаа кадыкшылыг болзун. Да, рапорт эттиңер, сулараңар деп команданы бериңер, да. Равняйсь смирно! Товарищ судья, команда «Ассорти» построена в количестве семи человек. Рапорт сдан командир Занга. Да, рапорт принят, дать команду, вольно. Командир Занга деди бе? Ында хүндүлүг бижиктерни берип берип, чөпшээреп көрүңер, я. Хүндүлүг төрелдер, бо болза бистиң ам база очередной чыглып кээн ужурувус болза шупту билир силер. Бо хүн бо хире төрелдер чыглып кээн дээштиң, бистер өөрүп турар бис. Бо чыл болза бистер бо чыл эрттирип турар бис. Шупту дыка чараш кединип алыр силер, молодцы, особенно вот Эң бичии оглу мээр белесиңер бе? Так, чаңгыстың. Черле чылдың дег бишеп, традиция боор, база чылдың-даа бо улус аразында улуг-улуг-даа чонувус чедип турар. И бо чылда, бо чыл иштинде эң ындыг харын, орустап чугаалаар болза, отличившиеся. Эң-не бо чыл эки чедиишкинниг эдип алган улустарывыс база бар болуп турар. Бичии када кыстазы-биле бистер бо бичии благодарностьтарны, оон бо алдын бижиктерни бээрин сөглеп көрген. Чөпшээреп көрген. Так, бир дугаарында болза, кам канчаар, бо шупту Вайберге номчаан чааш, көрбээн-даа төрелдер бар чыгыы, бистиң бо спортсмен акывыс. Бо улус мурнунга черле ону зачитать деп номчуксай турар база. Благодарность болза, уважаемый Саян-оол Дамбаевич. Ол-ла бо ийи каш хонук хонуп турган чүве прошло, но всё равно давайте все поздравим его. За стабильные успехи в спортивно-массовых мероприятиях. Примите искреннее пожелание крепкого здоровья, долгого долголетия, душевного тепла и согласия в доме. Бо дээрге бо грамота, благодарность дээрге бистиң Каа-Хем кожууннуң председатель администрации Ооржак Евгений Быктановичтиң берген. Холдарыңар, холдарыңар! Шупту холдарыңар! Парад, ол грамота болза, ынчалдыр маңнаар сен шупту. Берге, берге. Ам, хүндүлүг төрелдер, ийи дугаар база шуут бо дээрге кижиниң шынап-ла назын иштинде айдак бээш безин шуут чеди дугаар дыка улуг грамотазы-дыр Министерство спорта Республики Тыва. Почётная грамота вручается Тоян Саян-оолу Дамбаевичу, дворнику муниципального бюджетного дошкольного образовательного учреждения «Челеш» села Кундустуг Каа-Хемского кожууна за развитие физической культуры и спорта Республики Тыва и пропаганду здорового образа жизни среди подрастающего поколения министр С.Р. Монгуш. Ам база маңнажы. Улаштыр, хүндүлүг төрелдер. Улаштыр алдын бижик-биле. Каа-Хем кожууннуң Баяадай дагларының эдээнде, Күзек-Хемниң чанында өгбелеривистиң шаандагы өдектериниң ыдыктыг чери Алдын-Оваавыстың давылгазынга дээди эртем билиг чедип алган төреливиске алдын бижикти тутсуп тур бис. Соян Айгуль Артуровна. Ол артында келбейн, а? Байкалдың күрүнениң Иркутск хоорайда экономика университединиң чедиишкиннерин доосканы дээш. Привет! Ещё раз, Баир, поздравляем! Привет, Баир, привет! Шак-ла ындыг бижик база. Ол-ла хевээр бистиң аравыста болза, келин кылдыр чедип кээр, биске дыка чоргаарланчыг болуп турар чүве-дир. Бистиң аравыста башкылар-даа көвей, эмчилер-даа бар. Кандыг-даа чүве улустарывыс бар, но улуг ара дээди эртемниг ам бир эмчи дээш бистиң мурнувустан база ол бистерге болза дыка улуг өөрүшкү болуп турар. Бистиң келинивис Дончай-оол Карали. Акпийт Айлуна Орлановна. Айлуна кожууннуң, Тываның, регионнар аразында танцы савының каш дакпыр тиилекчизи. Өөрүп чонунуң эртем-бедис тудуп турар улуска чоргааралчывыс. Ам огородта ажылы чеже танцылаар сен, бичии романтикалар сен. Огород немей-ле оолдаштаарлы сен. Мээң шуут шагдыгы мечтам, мээң-даа садып бербес ам, гречка кылыр. Молодец! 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 Ай-ой, Саян-оол Намаевке уттуп калыр, Чаа, чаа. Хүндүлүг чон, ам чаа бээрге дөрт номинацияда хүрежир улуг улузувус, бичии улузувус, ортун улузувус, оон ам кымнар ийик? База бар. Ынчап кээрге. Ползунки! Ползунки тоже есть. Ам чаа бээрге дөрт номинацияда без женских рук ничего не получается деп. Ам чаа бээрге бо чүвени бижип алган бис, Самонов белеткеп турар ийин. Айкыс, кайда бардың? Мону ынчаан кескештиң, чаңгыс чеже бормактааш элээш тур, мен бо чүвени белеттейн. А бо мону ынчаан бормактааш, бүдүп аар чүве чүве. Мен ыраваңар, ыраваңар, чонум. Ам ынчап бээрге мен Награждение передача барса, там барса. Чем выше давление, тем легче металл. А если опасность державе грозит, становится Родина как Разные стороны. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. А девип каар эше. Девип каар, девип каар. Девиир, девиир. Айырал! Черле чаа, девиңер. Аймира! Аймира, ручка, саазыңар кайы, Айгыс кайы? Чаа, бирээ, ийи, үш, чаа, хүрежиңер. Ой. Девиңер, девир, девир. Бери, бери. Чаа, девиңер, девир, девир. Чаа, чаа, девир. Чүнүң айылы дээптер бе? Чүнүң айылы? Чүнүң айылы дедир бе? Чаа. Чаа, хүрежиңер. Чаа, бе. Чаа, хүрежиңер, чаа, ала. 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 Капты, капты, арга дөңгү. Капты, капты. А, девип кал, девип кал. А, девип кал, чарышты. Чарышты, девип кал. А, чарышты кым бар болду? Чеди-Хаан ба? Чеди-Хаан, бер, бер, бер. Бер, сендиге. Бер. Бер, бер. Бер, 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 Чеди-Хаан. Ам, ким бар? Чеди-Хаан, дүрген. Чеди-Хаан, бер, бер, дүрген де. Чеди-Хаан, дүрген де. Эй, дүр бе? Эй, бе. А, иди деп тур бе? Че. Ага, мөрел ам Чеди-Хаан, хүрежип тур, оолдар чүтү хүрежип тур, че. Ой, ийи оолду салдыр баштай ба? Чаа, ийилээ, хүрежиңер чаа. Чаа, девир, девир, девир. Чаа, девир, девир, чаа. Дүү бээр, дүү бээр, дүү бээр, девир. Чаа, бээр, девир, чаа, девир, чаа. Чаа, девир, чаа. Чаа, ала, чаа, хүрежиңер. Чаа, хүрежиңер. айыла, мынча дээш. Бактың айыла бээр, мынча дээш. Давай, первое, второе. Үш-дөрт дээш хүрештир эвес аны. Коля. Анжелика! Анжелика! Дарган биле Чаяанчыкты эрттиптиңер. Дарган биле Чаяанчыкты. Дарган холдур. Дарган дег. Чоокан кожууннуң мөгези, начын мөгези. Дарган Даңгы! Дарган Даңгы! Женечка, пойми. Темир-оол Айдыс Валерьевич биле. Весовая категория 45 килограмм. Оглу дээш отомстить дээр сен, кончуг. Витя, солнышкону сактып кал даан, Витя, солнышкога миг. Витя вольник база. Көрбес мен, эжим, анчыыңны дедим. Витя-даа канчаар, Женя вольник кижи. Женя хүрежип турган, удурлапкан. Ындыг чүве бе? А, вольник башый. Каждый база да өндүр ону. Мама! Хүрежир, хүрежир, приз дээш хүрежир, приз! Болмаска дээштер, тур бе? Призи чүже? Айза-Көкбай хүрештиң призи чүл, Көкбай болза? «Алдын-Ова» деп футболка күдээ салдыр-ла кээрлик. «Алдын-Ова» деп кайы бардың? Номер 1 деп каан турда. Мен короче. Номер 1 чеже алыр чүвел? Че, «Алдын-Ова» алгай-ла. Дарга өйде халыыр-даа, идар чыытыжы. Чеңне канчап кээптиң, чойун-чойчуну бырагыттап чүгүрдүң. Чок. Кызыл чон жолтунан. Мен мындыра хаппадым аа. Улай, улай, изиг, изиг. Спасибо. Чаа, белеткенип алыңар. Бир, ийи, үш. На льду! Дивер-даа кежээ-дир. Школа тренировкалаан-дыр. Чаа, Кундустугнуң арзылаң мөгези бе? Үш дээримге эгелээр сен. Бир, ийи, үш. Хаптыг, хаптыг, шээшинди. Хүрежир, хүрежир, хаптыг, хаптыг. Ай, балажыңда, балажыңда. А дуу-даа бичии мөгени көргенимге, морлап калган-дыр. Ол, алдында олур. Анжелика-биле Саглай-дыр бе? Ам согур болза, ол бо машина-биле кирер болза, анда кирер болза, яңар-биле. А, бетте, чаа, Мартта баштап келген организатор Эльвира Тимек болду. Ийе, ийе, Дина. Хорошо, хорошо, онда ажык. Давай. Ийе. Адыр, не брат ты?